Gymenu diarib agus tá fáilte rúb ag clár seachtainna seo. Ben as nglaise bheag go gorcoíine a bheits córaile mar a gláise an nocht sinní síle Garman. Is am lá clia rugúí ach a lár na seachtúdaí chu siar cuairt síos go I círaí agus ní bhhad na dhéisin gur fós sí héana agus fearr as an áit. Scór blianta gaois I bhí sí ag an nám. Tá bíalún agus techlóistín is ag mirteach go bre deimlíonna fichiad agus iad brenúach chuún ard na caine. Céad fáilte rúta síle? Gur mágad a bhirtín. Rá mór an dearmúid go a chuid cáirte ag scór blianta gaois ag an nám sin a pósa san áite meastareit im lá clia. Wel, bhí cúpla duine is doch ná raibh an éad san ach fós, ag an am, like han sel ahran is fad, ní fós an éine is tí na tuchadí má fósan siad an éair, but ag an am, hastig wing pósa, hastig wing tig a bheithe going, clown a bheithe going, agus bhí sé tosnú gur hastig wing sais career a bheithe going chomá, but hastig nó rud é san wing. Céad a thug go círaí ar a géadíar a thu? Thus síos riimiis an áteist chun gailen nach álam agus hitas in rá leis an áit a nírás riamh I géirí ní a bheithhaintiging le éáid lasmod a bhlátlia an na liberties a bheith me hís móirí agus a bhhainte riimisin ach chós go chéirí agus hitas an rá leis an áit agus bhí a ggóil slí a bhd fad a bhaile trééis a cuasa gailen agus ní ah éon rud im cheann ach techt cum reachtan da. Agus nuair a bhís nédiaag hána agus dúr meithir le bháthir na a gén cheann dí beisi in eistéhisiigh de TV sin annach go bliantá hinna níos. Agus níach agus ar fós si begéirí nó le lia? Ó fós mar í géirí is go hen rud. Fóidir has níos do amach le vinsin ar han nuas agus bhí mar óg, ach stocha, Rá aine idir na bhí tú ag go leiste gailge? Ní raibh ag nám san hána nuas an blion gur aíos an nuas hána nuas fechanta bheitn jabbaáilt. Ní cuatú fear bhí tú be? Ní cuatú fear bhí tú ag Ní cuatú fear bhís a cuatú posta bhís a bhólas leis agus bhí mar ag a monster final ceann níos a fear a bhfuil ní lechan is ceann teachtain se chaite, but bhí mar ag a monster final in céad bhblion den park nóig gorcaig agus bhí mar teachta bhaile agus stoppamar I mo chroma agus chu sé láh timpplairm agus dúirtélam cad a bheith go gut. And that was that. Be bhné? Agus tá sé fiaríon rud céan óchanú tugus uhaine fiarí ró. So fós sibin sin agus fihes bhí sé sin fihedó. Ach mar a bhí tú víú bhí rionte a pósa ag an nám beidir de chu cáde Bhí cúpla duine am a cháde fósóch. Déann tú ní fósan siad is go mín siad na tíchadú beidir chuirbe acha bhétain rá mar a déann siad go na mara ní ra éine cinile a múhil isteachan le chéile nuair sin run fannach le chéile. Ní raibh hí a gorcaíine go háidethe. Ráidir beidir go raibh sé tosnú am lá lia, but not a gorcaíine. No. Agus cén sort job a bhí solar fós tú, híán? Well, fuidir post ó san húna nóis hí a gopir fáiltóid agus so bhí sé sinna gom ach an sunna de fósas dimé sé sin mar ní rásábalta well níor hasú mar reachtant an na hiile tú fannach san óstanara? Yeah, agus ní a puin rótas a dhéanamh amach na puin 40-hour weeks ar siúla an nám ach so ach an san hasna fuair bartagain posta manacha éide tú an acaling ar an laise bheog agus bhí mar a gobar an san fatamlas has ní mar idir díg dimé sé sin. Sceabhais mar hí mé ganachchit na tunscom san ag an nám. Agus hála sé sin cúpla bháta agus just bhartíos hir an néan breiscint aine chun agad a dhéanamh dom go chas báid líhénig I dhéanamh.
Agus ará airigid gána gimmirte agaí feicing. Bhí seaas go na 8 púntna a dégant gin nuair a fósamid agus Ra techa agaí? Hasníimiid leis méid an airigid hasníimar a tógant an tiig. So bhí sé sin me chuir i bóthir isteach. A leanamid a ring mar bhí mar óg ní hiicimiid just hiice go raibh tiige go haine go bhena go martha agus go meach tiige go héin. So lení is a ring, lení mar a ring agus thógamid i tiig na dhéana mar annachchud an obair sin héin, ní bhéon contractors i ggéisteach, pí ar físa agus mehel agus go henrod mar sin na cósan hí go húnta an nám chun cáróling agus go henrod. Agus an son charmar díal as a te agus échmar tí. Ro se banán airige de áil ón meink nó ó gram be se bra ógla hinna lehéide. A bit ní raibh but bhí agad le fáil ón ó chuirle chuntaí agus chomar isteachcha a sach scuinem agus bhí an ráta ús fithe héan fin géad compound interest na rud aigad. Bhí se as a bheabhais agus sí a go dír a galín ní íon chéine sin, but sin ní raibh tar ná rágaing a ché sin íanamh. Gus bhór se beganó? Formar 7 mhíle ag an nám agus bhí mar an níorhanna is toch a timpel 6 mlíana as heasta going nó ag an deíonristí as chomar déanú chun é chiaadnú agus bhí mar i díal sos le 7 púnt sa bhí go ha bhí a fós bhí méid céine aige do muing is bhí chéad lá. Tá So chlána mar éis sin. Agus roi deisibin sin ag Vincent de ár bheith gobar hála ná airigin na teide? Well, bhíoh sé gíosgeireacht. Míoch? Bhí cúpla bhrína gíosrú Bredáin agus cúpla bhrína gíosgeireacht potaí. Leamig agus mar sin de agus dhéanamid bertigin go héanad bhí macht bhí beidir go mar sé go na bildráil má bhí post in hastighaing bhíascain gur hastighaing fan nacht a gur choíine. Rúr tú a géan am agus began gan tan airige deirí rúr tú le tain farir a danig me nuas go cíirí begna mór. Bhí rudaí anna dheicead a fad. Anna dheicead agus na blianta tosig. Bhí sé deacad me hisismóirí féchantarm, but bhís anna... Roin airige ag na hisismóirí, ra sé a tuairtein sína láimhid? Ní raibh, no, támsan bheitfan neamhsplach go má. Bhí sé mar ráab take chéirí. Ní chatí mór an mína meala an nám sin nach ní bhí se bagil go len sa ratí áte No, Thumar mach agus bhí mar fnacht B&B agus... Ceir a tuair hí na meala? Iad an áran agus an rud mór go chamar aige déidir an gnám ná bhí an bád stalc i gnám, ní a bhéon bád amach agus chumid iad a pléin agus spéchiad bhfuir doinge iad a pléin agus chumid iad a pléin amach. Pléinín beg? Pléinín beg. Go hinnis mór? Aha, agus na ná agus seáil dúfa timpplaire agus na paidín amachchas a bhí mar áráid na paidircha ará. Na paidirchaí ará. Ach bailla í sáhairin sin arí déidir sib suas a síl hééis chuile hórt agus bhí mar an sin tá bíalan agus teachlóistíín agaí as a méidir le gorinne sib. Cen taine metéire ar techatagaí? Just Gorman's Clifftop House a réimiid nó tuí go amáin. Tá sé an leise bheg. Cenáte gur goíine bhfuil an leise bheg. Hamid mó fechant amach chuan ordna caine mar a déir cnach fidéanaan sa Guardian cólaging agus an Atlantic sa Guardian tosiging. Tá míid níl míid a bhád ó radíon a gailteach a chóncrocht a bhainál agus fionnach. Agus cin sortíine hagann go ddíise binis ó híh dearmid tóige teachlóistín, cé anan sagaí? Ok, tag an daoine ó ga chéan fort an dain chuing. Agus go hensáis éas chomágus ví géad géanamach cad é ach sé rud a bhí ána go daoine jeaslotha bheith a móthas na bailte, jeaslotha bheith cos farige agus tugam se annachchuid am caiintlóhas rud is mai leéis sin bí múna cúpla fa gaad an dóibh agus mar sin de bhína chreicagain. But tagan siad, minéan na tanachid do bhainte an Austrráil mar tá siad a fáilte lochairge maithéid an dalhan an Austrráil bin agus sé ar céile Vincent ó runneannach báúirt nar a hasa sib amach ar an míalón agus.
Well, níor ah éon rud a ging in gnáam agus chairigh má bhaintelam chun tas nóach ach hasnéime amach le rud éigen nus bhí cé go puntchan an gná fad a has nó. Ce chuirins na cuairteoirí go dtíthú, bhfuil túiste le cólachta cinnt? Ok, well, abid hamid gobad ó nédig chochtá. So tá an annach a daoine ar neischoin agus mullan sin. Agus an son, bíon daoine nós Georgina Campbell go fud Ireland agus na daoine son goléir. Agus of course an is tá an Idirlín agus bíon rud is scíte an Idirlín, agus... Céir de chéalíns na plátaí sé bhíns crochta tímo go béalan agus áitechaí Georgina Campbell agus daoine eile. Gradam 2010. I ggéalíonn sé rud gon téithe agus a brennhfuir a miniú. Well, abis, well, doinge, níos céanam nuair fuair cúig réalt leis an AA, rávíle, beidir. Well, doinge rud óntacha fad bar é sin, mar bhí méid san obair is seacha gin ann, agus tuis go mar chof fada ó éon bhaile mór nó, agus imníanna, but is stoilm in is dennen, like imníanna fórdamid ó Borbia Restaurant of the Month, tuis go míid I gérig bían na háite húsáid, so há annach a sin an níos go méid. Bin níos gunnis go leor be Síle? Well, bíon íasc íomhna fada gin híos, agus ha de brún íasc agus ó caháin agus bhaimid táha íasc, táha bíon na fadaige. Agus bhfuil felliméirí chur glasraí ar fáilíb, nó bhfuil sé péna plé le garí dúireacht? Fásamíd annachad an rud í hénig, na salédi go léir a bhína gin bín siad a chásagain, agus chutas na prátaí bín siad a chásagain chomá. Sa sé sin blasta. Bín siad anna bhlasta, am níana a bhíon aimsir an óir. Ce méid siomrúniste agus déir hir hall hééis sé tó gealúg? Tá né gin, agus siomraí mór compórtacha sé héad spás óld. Túr mu cuairtear lácín. Fanna munis go fóileach mar tá scéalta go leora lugus scéalta de le níonsecha agus be me caiintle ar an nóméid. sé dtíine Síle Garman bailíire as céirí agus bei tiile seannacha seice agus be mu de réis hééis na bhuagraí seo. Ardón, 1607. Tá réir. Ní bheith mór fan a breir me mar. Sé futa? Berthaidí bra lua. Uafáil. Céad fáilteú ber éise gin na glár córa agus benas corcoíine bhfuil bíalan agus teachlóistíineice córa le manach sinní Síle Garman. Bhfuil is híle cén bealach iníara le strainseire nach ra fósa géirí na de híomh tíirisa. Cé a chuineochána fé nuí fé iche nó ráiche de theachlóistín. Cé a bheith le feiceach? Well, annach daoine hagan go dtí leithnis Corcoíine, tagan siad fé mar a déirmid dríocht an daingen, rud ag an dríochttúil a buint leis an leithnis. So, abis, is beála daoine na ráircna agus an farige, tá annachad síomhna, seanna híomhna ha gáilras cíime chéad ar annachad síomhna gain siúl. Siúl den scá, ha siúl ar a dráig, ar a bhail, hach nach fréine a gain, agus rahíocht, agus ha síime cos, éiste leis a tanga chomá, agus ceol, an cultúr chomá leis an éireacht. So níl esborúdaí orí le hí an cuairteoire chuir a chawa? Níl. Na siúhéin bailíirta go chalínó go ghil go céirí nuas blá clia. Céir bhí tú dhéanana im lá clia nó ra tú síú teadán salrá go tú na bhí tú níim lena déag? Well, abis, bhí an scoil céatna gom, agus ní dhéanas éon rud tééis na scoile mar heasta gom take chéirí ach.
bhí hisismóirí is stocha súl mar tiismóir níis is doinm go rád a súl go chas na machchas rud. Agus Cé a bhíocht a hisisme thuirí dhéana? hí hirinnéir a bhí hardware shop agus builder provider ag maithir. So ach maithir hasna sé go nó díal sé bicycle rás, cheanna sé go ná bicycle agus dréimere. Tééis cogiig agus hasna sé go nó meistin, so bhí sais an background sanna gom agus bhí mar bháthir lena chos, meid sí sin na láir agus cabhra sí leis go haon tlí. So bhí sais sin an background bhí gom. Agus na déann tú na rothir inis íal sé rothir rás le hí rothir agus dréimre I cheannacht. Rááil smit a bhíortsanach a fósta. Rááil na smits seagaise go bhhar bheith rothíocht. Bhíocha maithir rothíocht I gcónaí, an Thomson bhí sé anna popular mar sport agus héad is timppel na tíre bhí sé dhéanach sé road races, time trials mar a léonn siad éid agus track racing as bhí annach chud records aige, bhí clúas cáiléir, chléadís Pete Smith ché go padí an anam a bhí éid, chléadís Pete Smith Ba maithir cían a bhíoch sé sin rás duine na céaldaoine stocha bhí rás. Agus is stoid in 1902 bhuaigh sé an Duffy Cup rud mór le rá a bathe ag an am rás den tíre fad a bathe agus chuidir sais handicap éis chafa bhchant tíbáta chun bheith gut agus chuidir handicap mór mar níor heasúigh mecha coppa nóbathe ag an am agus níor heasúil goach sé imethe chu tapicson, bud bhuaigh sé an tíbháta an Duffy Cup. So bhfuil sé sin le lí ag na smits go fóil? Tá sé sin ag mo rathis, Dúirt duine cínlumm nar a bhí acu gur tú le heachtain seo ceiste chuidirta faoi nar a fós tú gur benú rá ansíimead an gáisúide agus gur bhhaileit de híine dóí ag chluine bheith. Bhís anna róm an sóla socha nuair a fósas agus stocha maithród nar háda sé sin dom. But, is stocha, fuair mar machnar bhí mar anóg na fetamist ar lení héin a bheith going ach chu séisteach go mór ring de sach, but bhí mar anóg agus is omí casathe bóthir a tail agus chréidirimiid I gcónaí go raibh cúis leis agus go raibh lení eile in nán dúing. Ní chréid is riamh gomach ma héal gan lení. Agus 8 minín chiaire sé líochaí sin I 1980 agus colm I 1980 agus an son ragla gomach suúine a gin chumar a ríist agus chumar chofada le Guatemala in 1960 socha or Martin. Tá sé cuideaganis Martin. So tá trúr tá berthaach agus inín agaí nocht sé. Nus rá rialachaí baint leis an rud ó híomh cecha thóg agus a bhí sib agus rud gon chinál sin a bhí sib aníar an nó sé bhd a fannach. Bhí mar anóg chanfach dáil. Aber chósistechas furas an pápéirechas nuair a bhí mar pósta tí níana mar bhíasa go binéon an áid go chafa bheith pósta. Agus fuair mar cíara an son agus bud ní higas ag an am ná netamíist I 8 geart go dtí go mbeadh fé cuaig. So cha mar fostring in a bheith a dúis. So ní ra tú fi trí be? Se. Bhí Vincent fi cúgara. Ach bhí chaachtas bheith fi cúig. So bhí si ag gáibh líon ach... Blin go le. Ach ní bhí de iníí ag an am sin fós. Well bhí ní hí ar fápéir. nuchaí bí miní. Ach ar fápéir ní bhí nó go tú fi cúig. Agus bhí an baistegin agus tá celebration I gcuid lení 8 is techan aglis agus inan baiste mar sin agus bhí siú ri timppel agus bhí sí lá cheoil agus Or tú héine nó siphéine thug cíara ara? Se. Agus ar siphéine thug colm agus Martin ar mé?
Tá sam. Agus in sin óhíh léhéidir sin íana ro siad go le scoil agus rud na a dinis tú si brób. Ó bhí is go riamh. Agus bhíidir mórálta as riamh, bhí is go riamh ó bhíidir ábta caint bhí is go. Bhí me sin siar bhfuir a gcuiseáit an trúr go bunis, bhfuil sé géan den a gunn trúr faoine muintir héin. Well, minín ha si dangháil lena muintir hénig, agus hána gomsara agus bín míid goléir a dangháil lena chéile. Tá ainet Branch eile an clán a sehiad fé drása. Tá ainet ar wintir chéra. Se. Ó bhfuil, ní an bartelle. nach chu sin Harbh go déasa bhfuil. Tá se anías, tá ben anías se máth brethe le hé agus bí mí anna bhla chéile. Bech necha sí héna chu tuairis go gáama cín stoí se Tá sam. Tá sé ééis gon rudí sin le machchan searnú bhla mátá sé de géra sin íana. Ní raibh se annééis go fad, but dhéon si agus bhfuil trúach go bhfuil gobar in éondíle bhfuil nó ha colm im le lia on colm dlí agus sé gobar im le lia ha círa tead an díag fad a haman sa hátas. Bhí sin ha si marachta dí goláne so a sé sin go deasní sé roiadahain agus ha Martin sé chuig díag so níl fecha ceanna go Martin a caid. Caid. Agus rugby. Cíireach. Ros smaoine mór le díana go ún cuimreúir í héin aber trícha héan fi a hocht agus chúglanna déag go rúte le péin go bhhaile be duile. Well, bhí an barrteing agus bhí go héan ó danías agus dúis chomer go Istanbul go deire seachtainna a bháin, agus bhí annachid lenaí bochta ar a sráid hí ar a díal tisús agus riálat iad a bhandlail sosas i dúirt a bhaile leat. As há mar a bhaile agus bhí go héine caint ar chláir ar a deile fís meall in na chalíní beaga sna afnaide sa tí. Agus an maidin téistóin teachta bhaile bhí mar site i ggéiste le fear a caint iad 8 ó Beidir Columbia áitiginn America has agus eachmar i chéile agus dúir mar nabhah sé deas agus eachmar ríiste i chéile agus dúir mar bhil má hasí mait ní feicla déanamh a chaidí do hóin agus an dhéanamh. Agus thugam mar fé an nachtáil dhéanamh a ríist. Na a hins tú héin isteach i mélam nó nóstán le le githe, cé an rud a smúmín tú fear amachó. Well, is dócha go daoine ath ag obair sa tonsca lumsa go bit na daoine is fearr a heachaisteach i ggéad de aine. Mar bí míid chósásta go bbeidh duine éigen te tuairtear ag an dóing, agus ní bhí míid díon bhíntrití in éair. Is stoilm le há rudí áirithe sa tíirsa, feintúid sa funny season ra táraigh, nuair a cheapan go chéine na fuil feicla déanamh ar radio a bheith caibh an nuas ar daoine bochta a ag éirigh bí i dhéal i bíalinn agus go hen eile. So nuair a hé mídin isteach an really and truly an les gomach sé go henne sé fad. Bí míid chósásta sí sios agus duine rud éigeanta chailt cura os ar gáid amach. Cé an bheitthe is fearr le tain? Íoscasocha. Mu sé be trosk? Níon duine mór feol in éair mé a well is bearlam portán agus bheith blas breáine sé bí a éisc thuchas cúna ard na caine agus tá mé cinnte go meach blas breáil na fataí tá suas eile na gá le chipsíasta. Tá mé buí chuid gur maithe cumid cuast mar den mé ball thuirteart lácinn síos agus tá sam go mé fáilte a bheith chulagunne. Gur maithe a síle. Gnéine agus le Vincent agus leis a gláán. Agus sinis nachta. nach gur tí ucrasort balaíire caiint lethe ar na rudí déas a bhín sacúp. Bigí héanaan is méidann se be a dtíine an rud céine a se go chean teachtainna chunig géirí a caiinte agus a córa agus nu go méimid lib in teachtain se thugann le chláraile go go deasláintseib ar fad. Gur maith.